Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Katar tumaro phral o Ebu Ejub. Inšallah binjaj ka šara amare phralen te udružin pe amencar, inšallah binjaj. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sa amare phralenđe, katar tumaro phral o Ebu Ejub. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مهتد، من يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبد الله ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليكم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه تبع إحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، تبارك الله ذو الجلال والإكرام. على بركة الله ورب السماوات والأرض من كل أمر، ومن الفضيلة الإسلام، وبركة الإسلام، ورحمة الإسلام. والحمد لله ونعمتنا وبأحد من خلقه فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد لله ولك الشكر. وصلوات الله وسلامه عليكم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني وافقهوا من قولي والعمل. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. وأعوذ بك أضل، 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 أضلام، أضلام، يجهل، يجهل عليهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa amare phralenđe, katar tumaro phral o Ebu Ejub. Ramadan mubarek sa amare phralenđe ano dini, ano imani. Te sa e phralenđe so ka dičhen kava live, katar tumaro phral o Ebu Ejub. Mungre kavle phrala ano dini Allahesko. But manuša, sar tumen džanen, oživisaren pe kaja dunjaja o blagodati katar piro životo. A bistren kaj o životo si jekh vrsta iskušenje. So Allah azze ve dželle iskušisarol e manuše. Iskušisarol le an lesi porodica. Iskušisarol le an lesko sastipe. Iskušisarol le an lesko dini, an lesko imani. O vreme džal, e dživesa načhen, e bošavi načhen, o manuš naj sar kaj sa, sar kana si le lesko sastipe, kana si terno, ja sar kana si purano. O manušesko telo romul pe, ja menil pe. Znači, o Allah azze ve dželle phenol, po kaj drom da tumen iskušenje vi an tumende. Znači, vi ane manušesko telo o Allah iskušisarol. O Allah azze ve dželle phenol: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم أعوذ بك أن أشرك بك شيئا وأستغفرك لما لا علم تعلم. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو المحسنون. Ko šaj te izbirisarol pe sem maj lačho dini, ja ko šaj te avol maj lačho insano, se katar gova insano kaj ov ponižisarol piri iftira jedino e Allahese subhanahu ve teala. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن. Dali šaj te avol jekh maj lačho insano katar gova insano kaj dičhol te ponižil pi iftira anglo Allah azze ve dželle? Sar tumen džanen, mungre kamle phrala ano din Allahesko, o Allah azze ve dželle, sar prenosin amare ulema e praveno imamra, phenen, kana o Allah azze ve dželle stvorisarda e lačhe buča, ćerda len pire vastesa. Znači, sa e lačhe buča so Allah stvorisarol, ćerol len pe lačhe vastenca. Sar si lese va, jedino Allah džanol, našti amen amare fantazijase te zamisli po Allah. Ama amare ulema phenen amen džo Allah sa e lačhe buča ćerda pire vastenca, e Ademi alejhi selam, o dženneti, gova so nalazil pe ano dženneti. Znači, o Kurano, sa kala buča o Allah azze ve dželle dija len te stvorisarda len sar ov mangla pire lačhimasa. A i džungale buča o Allah azze ve dželle stvorisarda len, samo phenda lenđe oven. Thaj avile korkore pes. So manđol te vaćerol, o phrale buj? O insano si jekh katar e lačhe buča so Allah stvorisarda. E akana, mungre kamle phrala ano din Allahesko, kana o Allah azze ve dželle stvorisarda e Ademi alejhi selam, ov ćerda le jekh katar e lačhe buča. Kana o Allah azze ve dželle naredisarda e melaćenđe, peren ani šežda, dičhen savo lačhipe me ćerdem, a there između lende sasa jekh, o Iblizi, neuzubillah, kana po than te prihvatil i naredba e Allahesi, thaj te perol ani šežda, ov phenda me sem maj lačho. O Allah azze ve dželle džangla nikad našti tu te ave maj lačhe, sar phenol o Allah azze ve dželle: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن. Dali šaj te avol jekh maj lačho stvorenje katar gola kaj ponižin pe anglo Allah? O šejtano ni mangla ov te ponižil pe ani naredba e Allahesi subhanahu ve teala, e so ćerda lese: فإنك رجيم, tu san jekh hasardo. Radžim značil jekh kaj hasajlo. Hasarda le o Allah katar soste, katar piro rahmeti. Naj leše više te bešol tali ladovina o rahmeti Allahesko. Jedino ako rodol oprost vi ov, a lesko oprost si te ćerol šežda ko Ademi alejhi selam, thaj te rodol tovba ko Allah azze ve dželle, kaj grešisarda prema amaro dad o Ademi alejhi selam. Ama gova zavisil jedino katar leste. O Allah azze ve dželle phenela ani sura An-Nisa: Dali šaj koni te avol le maj lačho poniženje, te peravol pe ani šežda e Allahese subhanahu ve teala? Muhsinin, phenol o Allah. Ake tumenđe sar bi manuš te ovol jekh lačho stvorenje. Znači, o Allah azze ve dželle naredila amenđe ve esleme, esleme avol će lafi katar o islam. Selameti, o rahmeti, i magfira, o berećeto, šaj te avol le jedino manuše kan ka ponižil pe ani šežda pe Gospodarese Allahe subhanahu ve teala. A there o Allah azze ve dželle phenol amenđe ani jekh aver ajeti, ani sura El-Kehf, ajeti 110, phenol: فمن كان، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Kogod ka mislil kaj ka pičil pe Allahese, znači ko ka džanol kaj ka ikljol anglo Allah, thaj o Allah ka sudil le, ja ka pučol le, nek ćerol e lačhe buča. Sasa jekh drom jekh pobožnjako, jekh robo Allahesko so ćerola se ibadeti Allahese. falila pe, ćerola sa po postibe, ćerola sa sa pe lačhe buća. Jekh džive, tujdol boršond, nisisarda te falil pe, ves odija seljami ačhadilo sa o boršond. Thaj nisisarda te avol cara goja klima, sar smirimo, palo boršand cara flado, thaj phenda kaj ikljav cara vral te phiragja mač. Toj ikljol te phirol, dičhol iznenadno jekh lačhi manušni. Pašol goja manušni, ćerol lafi lesa, lafi, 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 muhabeti, dok ni hohadilo manuš thaj pelo ano zinjaluko. Kana pelo ano zinjaluko, phenol: La ilahe illa ente subhaneke, ja Allah. 40 boš ćerdem ibadeti, 40 boš postisardem. La ilahe illallah, sar šejsardem te džav te hohadja pale jekh manušni. Thaj iznenadno sasaljan lesi kesa mangro. Čhindasa pese mangro kaj te irila pe. Vov ikislo sa te lola pese mangro, ta pale hohadilo, pale jekh manušni ćerdilo, ćerda zinjaluka, ama tuj rovol, tuj kajil pe katar pi greška. Thaj tuj ladžal kataro Allah so grešisarda, phirol ke sas. Iznenadno avol jekh manuš, jekh čoro, thaj phenol lese: O mo phral, kava insano katar pi greška, katar pi o harami so ćerda, khasajlo više andar i godži, tuj mislil sar ka avol lesi bući anglo Allah, so ka desil pe lesa. Thaj phirol, thaj tuj rovol, a ther avol lese kava čoro manuš, phenol lese: O mo phral, vaha tere Allahesko te si tu khanči te de ma kaj te hav, se ni halem khanči. O Allah te nagradil tu. Thaj kava kasar sa sahabimo, nas ni računisarda, phenol lese: Subhanallah, phenol, sar šaj me te hav katare blagodatore Allahese, subhanallah, so de grešisardem me prema mo Allah. Ale mo phral, phenol, barem tu ha, ha čećo mangro, phenol, a manđe, subhanallah, phenol, još mangro te hav pale goda so ćerdem. Kava čoro lol goja kesa, goja mangro, goja mangro so sas, goja pitarka. Thaj džal pe sem kava tuj kajil pe, tuj kajil pe, o Allah lol lesko špirto. Lol lesko špirto Allah gole bućasa so vov škepisarda, goja kesa mangro. Ja there, phenol o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kava manuš kana ikislo anglo Allah azze ve dželle, o Allah azze ve dželle te računil lese sa lese ibadeti so ćerda, thaj so vov falisajlo, so vov postisarda, thaj ka lol goja buka mangro so vov škepisarda kaj te hal, thaj ni nadisajlo. Ni nadisajlo agači kale cikne bućače kaj šaj vov anglo Allah azze ve dželle, kana dičhol o mizani, kana čhute te računil pe sa lese buća so ćerda. Thaj goja pitarka phende, lene filanostar, a there meljača phenen: Ja Rab, vov grešisarda, ćerda harami, sar ane lesi odluka, vov trubul te avol, phenol, kaznimo, dženemo si jagas. Pa phenol, len lese buća so ćerda, čhon le po mizani, a there čhon po mizani sa lese namazore, lese buća so ćerda le, thaj lesko harami, a there o harami si maj pharo se lese buća so vov ćerda. Najsa lese više spas. E lačhe buća, thaj o harami lesko so ćerda, samo so pelo ano zinjaluko, pelo maj pharo se sa lese 40 boša ibadetu so ćerda vov. A there, o Allah azze ve dželle phenol: O meljačale, ma bistren kaj mo robo dija jekh pitarka ječe čorese te pravarol. Anen goja pitarka karinga te računila lese, čhon la po kantari. A there, e meljača len goja pitarka thaj čhon la, kana sasa vešo kantari pharo, kaj te avol kaznimo, dženemo si jagasa, čhon i pitarka upral pe gova kantari, a there o kantari pharol maj baro se o harami lesko. Zbog goja pitarka, o Allah azze ve dželle phenol: O hat tere gole bukako, so tu djan kale čore, o Allah tu spasil tu, ake tuće nagrada amaro dženneti. O Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenel, spasisarda o Allah azze ve dželle gole manuše, anglal gola narodo so sesa katari Beni Israila, o Allah spasisarda li hat tere ječe bukaće so parvarda ječe čore. A o Allah azze ve dželle phenel: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Ko mislisarol te pičil pe pe Allahesa, nek ćerol e lačhe buča. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ma ćeren širk ano ibadeti tumare Gospodaresi. Mungre kamle phrala ano din Allahesko. But manuša, šaj te računin tumenđe tumaro životo, but manuša si ano propast. So značila ano propast? But manušenđe ćhera rumusajle. But manuša, najviše gole manušenca kaj živisardesa dži okova boš, a žive najviše paše lende. Pe jekh sinja barilan, pa pe goja sinja so deđene senasa, but manuša više falin. Najviše pe goj sofra sar kaj sesa. Sose? Sose o Allah azze ve dželle phenol: Misisaren e manuša kaj si lenđe dovoljno te phenen la ilahe illallah, pa i ni dikha amen ko si gola kaj hohaven, thaj ko si gola kaj si iskreno. Misisare tu kaj si će dovoljno te phene la ilahe illallah, thaj ka huljan ano dženeti? Na. Pa i ni iskušil tumen o Allah azze ve dželle te dičhol tumaro iskrenost an tumaro imani, sar sen tumen ko Allah azze ve dželle. Dali tumen sen besimtara, o dali sen samo manuša kaj hulen ano islam, zajbin pe tamo te osetin o ukus. Sar gova manuš kaj čhon lese o tanjiri angle leste, ov džal samo i buka hal, ni pasuji lese, ta pale iklol sar dja ano islam, sar i kislo, svako džive ov dol iklol, svako džive dol iklol, znači lese, naj lese o ukus, naj lese interesantno. E golese o Allah azze ve dželle posle bičhalol lese iskušenje. Kaj? O iskušenje si khanikase sar upomena. Te biril pe ko Allah azze ve dželle. A khanikase si jekh maj baro iskušenje si savo. Kaj o Allah azze ve dželle dokaži lese kaj tu bi Allahesko našti. Džabe tu ljuvdito. Džabe tu vaćare. Ama bi Allahesko tu našti te beše. Našti nas frima te le. Našti na, o Allah bičhalol će o problemi, te bi tu dža te rode, ko šaj te rešil će o problemi ančo životo. A ko šaj te rešil le tuće. Kan ka rode sa e udara ka rače panle, a jekh udar si će putardo. Savo udar? O udar kataro islam. O udar kataro rahmeti Allahesko, kaj nikad o Allah tuće gova udar ni phanla le. Samo kaj tu trubul te dža gothe ke gova udar, thaj te phene: Ja Rab, me džilem ko filano, rodlem pomoć, naj ma lesko pomoć. Ama ačhilo ma jedino tu. Jedino tu šaj te ane manđe o rešenje me problemesko. Sose? O Allah azze ve dželle phenol: ولا تشرك بعبادة ربه أحدا. Jedino o Allah ačhol tut. Ma ćer lese širk. يدعو بعبادته, znači, te dža te moli tut, ja te rode pomoć aver khanikastar osim o Allah, tu ćerdan širk. Sose tu kan ka phene gole manušese, so de amaro narodo phenen gole manušese, phenen se: moli ma tuće mo phral. Ja moli ma tuće ahi. Kase moli tu? So značil moli tut? O lafi moli tu znači ke ćere ibadeti. Moli ma tuće. So moli tut? E Allahe bistardan te moli tu e Allahese, a manđe te moli tu e filanose te pomošarol tut. Našti nikad o filano te pomošarol tut. So Allah azze ve dželle phenol: فمن كان يرجو اللقاء, ko ka misisarol, يرجو اللقاء, znači ko misisarol kaj ka merol, thaj ka dol ani phuv, thaj mislil pe gođasa kaj o Allah leste vazdol andar oli mori, spremo sar tuće lačhe buća te ikle anglo Allah. Thaj ma ćer širk ano ibadeti Allahese. Ma rod pomoć. Ma rod aver khanikastar pomoć se na jedino o Allah. O Allah trubul te avol jedino co cil čiro rešenje an čo životo. Ego leso Allah azze ve dželle phenol: ومن أحسن دينا. Kas i le hem maj lačho dini, hem maj lačho verovanje. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو المحسنون. Ko šaj te avol le maj lačho dini se na jedino gova ko peravol po čikat ani šežda, ja ponižil pe Allahese. Ake o muhsinin. Muhsin, a olče ahsan. E akana amen, tiri amen ano hadisi kato Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kana pučla so značil o ihsan, o maj lačho stepeno imanesi si ihsan. Kana pučla: Ja Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, so značil ihsan? O ihsan si kaj te oboži Allahe sar te phene kaj dičhe le. Pa vi tu te ni dikhlan le, o Allah tu dičhol tut. So značil te dičhe Allahe sar kana, te oboži Allahe sar kana dičhe le, ama vi te ni dikhlan le, o Allah tu dičhol tut. Znači tu Allahe ni dičhe le. Sose te vi dičhe Allahe, i sunna e Allahesi, kaj mukla o Allah fitra pe kaja dunjaja, ko volil te dičhol Allahe, trubul prvo te merol. Našti e Allahe te dičhe le an kaja dunjaja. O Allah azze ve dželle pi knjiga phenda: E manuša so živin pi phuv, našti man te dičhen ma. Si len jekh perdala. Ako manca manđen te irin pe, mora sa e manuša te meren, a teri amen ka dikha amen ano sudnjo džive. Sar phenol o Allah azze ve dželle: فليعمل عملا صالحا, ćeren e lačhe buća, فمن كان يرجو لقاء ربه, kola ko mislin kaj ka bičhin pe pa Allahesa. E akana mongro kamlo phral ano din Allahesko. Manđol o phral Ebu Ejub te vaćarol tuće jekh bući. Obožisar e Allahe sar kana dičhe le. O ihsan. O pomoć. I potreba. I solucija an čo problem. Ko šaj te rešil le se na jedino čo Allah subhanahu ve teala. Dali sam amen gola manuša kaj kana si amen jekh problemi iri amen ko Allah? Dali sam amen gola manuša kana si amen kaj problemi iri amen ano moro namazi? Te smiri amen, sar phenol o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: O Bilal, radijallahu anhum, akhar o ezani te fali amen amaro namazi, te smiri amen ano ibadeti Allahese. But manuša, mongre kamle phrala, isi len lengo iskušenje ano dini, ano imani. A o hem maj baro iskušenje si te živisare an kaja dunjaja, a te ni bi džane o vrednost kale dunjalukosko savo si, sar phenol o šejh Ibn Tejmija rahmetullahi alejhi: Ako nakhlan ani dunjaja, znači živisardan po dunjaluk, a ni bešlan ano dženeti dunjalukosko, ja te oseti o ukus e dženetesko katari dunjaja, ni ka osetina so dženeti ahiretesko. Najs te osetina so o ukus e dženetesko kataro ahireti. A o dženeti kale dunjalukosko savo si, phralalen? Kaj nalazil po dženeti pe kaja dunjaja? فليعمل عملا صالحا. Ćerena lačhe buća. Lačhe buća so si? O namazi, o posti, o zekati, o hadžiluko, te koristi e blagodatora katar čiro životo akaja dunjaja. A o maj baro blagodati kaj manuš šaj te koristila akaja dunjaja, kaj živisarol. Ta palem so de manuša živisarde ani džangleukuska le dunjalukosko, te uživina kava blagodati savo si. Kaj iri amen ano Kurano sar phenela o Allah Azze ve Dželle, ani sura El-Bekara, ajeti 183, o Allah Azze ve Dželle phenela amenđe: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O tumen vernikora. Znači, kaj iri amen ano ajeti so phenda o Allah Azze ve Dželle: فمن كان يرجو لقاء ربه, ko mislisarol kaj ka pičil pe Allahesa, فليعمل عملا صالحا, nek ćerol lačhe buća. Ako tu džane, znači, ako tu si tu osećaj ano imani, kaj džane, znači si tu osećaj ano ilo, kaj džane kaj o Allah ni stvorisarda za džabe čiro životo. Našti o manuša te bešen tusa pisinja, te han, te pijen, te iznenado te hasavon agjaar. Nemoguće. Našti o jekh evljado te bešol paše po dad, posle iznenadno te ni avol više paše leste. Našti o manuš te bešol 30, 40 boš pe hanumasa, ta pale iznenadno goja hanuma te hasavol, ja o rom te hasavol katar pi hanuma, te uladon, ja o maj baro iskušenje so ulavol. Jekh džive o rom te romnja, e čhave katar o dad, ja e phure katar piri familija so ulavol. O meribe. O meribe si jekh vrsta iskušenje so gole e džuvdenđe upomena. Upomena. Te peravol lenđe ani godži kaj te irin pe ko Allah. A e mulese isi le lese iskušenjora katar lesko imani. Sar sasa pe kaja dunjaja lesko imani, este te ukažil pe ano ahireti, dali le sasa le imani. فليعمل عملا صالحا, phenela o Allah, ćerene lačhe buća, ako tumen mislisaren kaj ka pičin tumen Allahese. O Allah Azze ve Dželle phenol: O tu verniko, kaj džane kaj o Allah ni stvorisarda čo životo za džabe. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Dijam tumen o postibe, te postisare e Allahese subhanahu ve teala, كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sar e narodose anglal tumende, pajnjave tu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, amen muklama so postibe narodose so sesa anglal tute. O postibe pojavisajlo o injato bošto kana nisada o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem katari Čaba te džal ani Medina, znači hidžreski kalendari, znači računil pe kataro nula, znači katari Čaba dok avilo ani Medina računil pe jekh boš. Znači nakhle nja boš sar avilo Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ani Medina, kaj o Allah bičhalda o propis kataro ibadeti e postimasko. Anglal goda o Allah azze ve dželle phenol: كتب الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Dijam tumen o postibe sar e narodose anglal tumende. O postibe, vov si jekh vrsta so o narodo anglal pajnjavol o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, o Allah azze ve dželle dija o postibe narodose, sose džanena kaj si lačhe e trupose. Manuš kana postil, osetil o sastipe, znači te sastol o manuš. Na primer, si vi medicinski, kaj but manuša, na primer, ko si len hasma, ko si len, na primer, šićeri, ko si len, na primer, mentalno vi psihički nasvale, o postibe anolo rešenje kaj sastarol len. Sose? Te iri amen medicinski, Na primer, isi amen amen, kaj, na primer, manuš kana postilo, osetili slaboća. Sose? Sose o trupo kana ni hal, lol katar piro organizam e vitamine gola so si le ano trupo katar, na primer, amen ako pija paj, vovdola amen jekh vrsta energija, jekh vrsta lačhipe so nalazil pe andre kaj si lačhe amare trupos. Na primer, o paj ćerol lačhe, na primer, za, sar phenol, bubrekonenđe, na primer, ako ha tu, na primer, pomaranđe, na primer, si tu gofar vitamina kaj akhardo C vitamina, o limoni isto, na primer, si la vitamina C, ta pali si len gofar kaj akhardo pe razne magnezijum, znači si len gofar vitamine ano hape. Akana, na primer, ano mas, na primer, si len varsave kaj akhardol parne globura, ni džanav akana romanes tačno zakaz, znači si len gola kaj ćerol pe lačhe e trupos. Akana, mungre kamle phralalen dine Allahesko. Kana manuš naj le o hape, organizam čiro rodol so te hal. Znači, o trupo hal katar o trupo. So značil? Ako tu halan, lilan gola vitamine, e akana naj tu više hape, o trupo andral rodol katar čiro trupo so te hal kaj te bi dobil goja energija. Sar akana te razumima maj lačhe, na primer, manuš pherol pe sem benzina pi drama. Tu pherdan će benzin. Ama si tu andre ani drama specijalno benzini kaj akhardol rezerva. Znači, goja i rezerva, kana tu završisadan o benzini, tu muče i drama pi rezerva, kaj te bi pomošarol i drama te ave dži ke naređimo stepeno, kaj te bi poslem dobisare aver benzini, kaj te bi džal i drama, kaj te ni ačho bi benzineso. Znači, so mangla agjaar te pokušil o phral te objasnisarol tuće. Znači, amen si amen ano trupo rezervno vitamine, kaj o trupo kana manuš postil lol gola vitamine. E akana, amen phendam sar o manuš sastol. Sa o bolestora so nalazin pe, aven katar e manušesko šoro. Vi i bok. Kana manuš bokhavol, avol katar lesko mišljenje. Ako tu mislisare po hape, ka bokhavo. Ako tu sikave i godži čiri po postibe, tu bistre o hape. A kaj si maj lačhe manuš kana posetil pe po Allah, taj nadil pe ani nagrada ko Allah azze ve dželle, vov šaj te načhol, te bi dol pe gajreti, snaga, moć, kaj šaj vi bi hamasko, bi pe imasko, vov te bešol određimo vreme, kaj te ćerol ibadet Allahese. E golese o trupo si le jekh organizam, kaj o postibe ćerol lačhe lese trupos, lese sastimas. Sar prenosil pe o narod anglal tumende, kaj phenol o Allah azze ve dželle, kosasa, o postibe sasa katro vreme e Nuhasko alejhi selam sar šarijati. O Allah azze ve dželle naredisarda sa katro vreme Nuhasko alejhi selam, dži o vreme Isasko alejhi selam, sasa lenđe sar šarijati o postibe kaj te postina. Anglal goda o narodo pajnjavola so islam postina sa trin džive an svako čhon. E akana, na primer, si amen amen, vi amen o hadisi kato Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaj prenosil pe, akhardol pe e parne dživesa, na primer, o 14-to, o 13-to, na primer, o 14-to, 15-to, na primer, kaj si jekh vrsta postibe, kaj o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda, an sar savo čhon si kana i mesečin potpunil pe, postil pe e parne dživesa akhardo, znači kana celo i mesečin pherdol, znači prema kalendari hidžreski, nalazil pe 13, 14, 15, o, na primer, aver ulema phende 14, 15 hem 16. Znači, prilika kala periodo postil pe gola trin dživesa, kaj akhardo e trin dživesa parne. Hadis sahih katar o Imam el-Buhari, katar sa e bare ulema. Kaj goja si jekh praksa, kaj o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda ćerol lačhe trupose, e ratese, sastimase, kaj manuš svako drom ano čhon te postil trin dživesa e parne kala. Ama o vreme Nuhasko alejhi selam o Allah azze ve dželle dija len gova šarijati kaj te postina sa trin džive ano čhon. Von hana sa, na primer, Von hana sa, na primer, određimo vreme hana sa mangro, na primer, ama pali jacija namaz, sar phenena sa, lenđe sa sa zabranimo kaj te hana sa mangro, te hana sa pipe, te hana sa, na primer, si jekh rivajeti, ama kate si ni džangljo pe tačno, so si mišljenje pe ulema, kana o Zakarija alejhi selam ćerda dovava ko Allah azze ve dželle, o Allah azze ve dželle bičhalda lese, kaj phenda lese jekh melači, phenda lese, sar phenela o Allah azze ve dželle suret Ali Imran, e ajetora kataro 15-to, kotar e ajetora ka dičhen kaj o Zakarija alejhi selam rodla sa jekh evlado kataro Allah, phenda: Ja Rab, de ma vi man jekh čhavo se više phurajlem, thaj mi hanuma više phurajli. A there vov tu ćerol i ko mihrabi, znači, mihrabi si, na primer, anglal goda, sar, na primer, kaj bešol o hodža, kaj na falil pe o hodža, kaj bešen o džemato pali leste, mihrabi akhardol gova, kaj dol to znako katar si kibla. Znači, na primer, vov bešlo gothe, tu i falil pe po namazi, hulilo jekh melači palal, phenda lese: Ja Zakarija alejhi selam, amen anači poruka kaj o Allah azze ve dželle se dol tu jekh evlado kaj ka akhardol Jahja alejhi selam. A there vov phenol: E sar me ka džanav kaj o Allah azze ve dželle ka dol ma ke me purane boša jekh evlado? O Allah azze ve dželle naredisavda će kaj dovoljno si Allahese kana manđol te ćerol jekh buči, kun fejekun. Dali si će sumljiva, ja Zakarija alejhi selam, kaj o Allah azze ve dželle kataro Ademi alejhi selam ikalda e Hava alejhi selam katar lesko bubrako? Dali si će sumljiva, ja Adem alejhi selam, kaj o Allah azze ve dželle katari phuva ćerda e Ademi alejhi selam? Pa kana manđol o Allah azze ve dželle, samo phenol kun fejekun, agjaar o Allah azze ve dželle šaj dol tu vi tutar, vi kataro mulo, o Allah azze ve dželle ikalol o džuvdo. E golese Jahja značil o životo palo meribe. Znači, o Zakarija alejhi selam sasa džuvdo ama mulo. Našti avena lese čhave, sasa sterilno. Na kaj sasa sterilno, više o phurajpe, kana manuš phuravol, mora te razumisara kate, na kaj sasa sterilno. Sterilno znači deka manuš kaj našti aven le čhave. Ama vi manuša desil pe ani istorija kaj manuša but vi pali 15, o 20 boš nalazil pe kaj o Allah azze ve dželle dol len evladora, znači kur ma te hasarol manuš pi nada, o Allah azze ve dželle bičhalol manušese evladora, gova si jekh vrsta iskušenja kaj o Allah iskušisarol e manušen. O Zakarija alejhi selam prilika sesa le 92 ja 93 boš. E akana mungre kamle phrala dini Allahesko, manuš kana phuravol, o sembo e manušesko slabol pe. Kana si o manušesko sembo slabol pe, našti te avol le više evladora sar trubul pe. E vi hanuma lesi sasa nasvali. Znači o rom sasa nasvalo, znači purane manuša, vi hanuma, vi o rom sesa purane, više našti avena len čhave. Sose, vo vaćarda lično, sar te aven ma man evladora, ja Allah, kana više me bal parnile, znači phurajlem više, najsem više gova takati terno te bi aven ma man evladora. Znači mo sembo naj više sasto ke te bi avol ma man evlado. A there o melači phenol: Ja Zakarija alejhi selam, dali tu sumlisare po Allah kaj o Allah azze ve dželle si gova kaj dol, na kaj sumlisare, dali tu džane kaj o Allah kataro meripe dol o životo? Vo phenol: Va, o Allah pale meripe ka dol amen o životo. Pa tu san jekh vrsta mulo, znači tu našti te de životo, te avol tu čhave. Ama o Allah azze ve dželle kataro mulo, este dol palem o životo. E golese tuće čhave, este akhare le Jahja. O životo palo meripe. Znači tu našti sar de kur te aven tu evladora, a o Allah ka bičhalol će jekh evlado, kaj este avol Jahja alejhi selam, robo e Allahesko subhanahu ve teala. A there vo phenol, kana radujsajlo, phenol lese: E so mora te ćerav? Trubul te postisare, znako ka da tu te postisare trin žive. Non stop. Znači, raćase dživesesa te postisare trin džive. Thaj te ni vaćare khanikasa. Trin dživesa. Non stop vov gola trin dživesa vov postisarola thaj ni vaćarola khanikasa. Ano ibadeti sasa trin džive. Goja sa, znači, amen vaćarda o phrala kana kava kaja tematika. Ama, but mišljenja, na primer, sasa neka, na primer, on, sar phenena an tefsiri, kataro Ibn Kathir, rahmetullahi alejhi, sode dživesa von hana mangro, agači von trubuna te postinasa anglal goda. Na primer, ako halesa trin džive mangro, von trin džive bi postinasa non stop. Nič hinavenasa. Znači, sasanin jekh vrsta šarijati, zakoni kaj o Allah azze ve dželle mukla lenđe, dok ni bičhalda e pejgambere Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, a there o Allah azze ve dželle gova šarijati so sasa katar o Nuh alejhi selam dži ko Isa alejhi selam, o Allah azze ve dželle kosla le, a there bičhalda o čhone Ramazanosko, sar phenda o Allah azze ve dželle Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem, phenda lese: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Ja Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, tu hem e vernikora kaj pačan o Allah, dijam tumen o postibe, sar kaj postina gola anglal tumende. Ama men dijam tumenđe te postisaren kaj te oven manuša pobožnjakora. Muttaqin, so daral katar o Allah azze ve dželle. O Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol, sar prenosin vi aver ulema, ani jekh hadis sahih kaj Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem vaćerol: ko si terno između tumende, kaj si le šansa, na primer, o terne te ženin pe, nek ženin pe, phenol o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Svako tumenda ko si terno, ako si le mogućno an piro životo te ženil pe, nek ženil pe. Ako naj le šansa an piro životo te ženil pe, barem nek postil. Kate ulema, na primer, o tefsiri, thaj sa e bare ulema phenen, o postibe si jekh vrsta so čhinol e manušese želje. Na primer, manuš kana postil, phandilo udaraj šejtanose, so šejtano avol će željenca, dol tu želja, te ha, te pije. Znači, manuš kana hal, amen si jekh istorija ke te razumisaren maj lačhe, amen phena, na primer, manuš kana hal but, uštol beš. Sose, kana hal but čaljol, a there ćerdol arogantno. So značila arogantno? Kana tu čaljare, tu znači rode, kana o por si čaljo, a there rode aver ćefora, aver nefsora, aver, znači, ćere či želje, ćere gova, znači o šejtan avol e manušese, lese željenca. Ani aver hadisi, prenosol o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol, o šejtano phirol an tumaro trupo sar kana phirol tumaro rat. Hadis sahih. So značil kava? Na ke o šejtano nalazil pe an amaro rat. Ama sar phirol o rat, agjaar phirol vi o šejtano andar e vena, ani godži, ano šoro. So god kaj džal o rat e manušese ano trupo, agjaar vi o šejtano phirol andar o trupo e manušesko. E golese o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol, o šejtano phirol andar tumaro trupo, sar kana phirol o rat. A e ulema phenen, kaj o postibe čhinavol e manušese želje, znači manuš kana postil, me vaćardem tumenđe, phralalen, manuš kana postil čistol po trupo lesko. So značil, o trupo po kaj dromo rodol, kaj te dobil snaga, kaj te dobil pe sem takati, znači, ciknjon e vene. Kana ciknjon e vene, znači naj le vi šansa e šejtano te phirol andar o trupo. E kana naj le šansa te phinol katar o trupo, čhinavol o postibe e vezveze. Znači, šaj te kontroli tu pe vezveze. Na primer, ako tu postisare, na primer, si tu šansa te ćere određene, tu phene na, na, akana postiv. So de manuša, na primer, phabaren cigare, kana avol o čhon Ramazano, so phenen, baš kana avol lenđe ukus te phabaren cigare, na, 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 ka phagav le, ka phagav le. So de manuša si len šansa te pijen račija, na primer, pijen, ama kana avol o Ramazan, phenen, na, vallahi, na, na, ni mangav te pijav, se postiv. So de manuša, na primer, pijen hašiš, pijen razne buća, ama kana avol o čhon Ramazano, se, bruda, phabare tu, na, vallahi, ano Ramazano me muklem hašiš, muklem nargile, muklem sa gola buća, muklem kret. Znači, čhinavol o postibe želje manušese. Znači, ćerol vi lačhe, kaj te bi manuš pašol ko Allah azze ve dželle, sar phenol, لعلكم تتقون. Oven manuša pobožnjakora. Ani aver hadis o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, znači, ano ajet o Allah azze ve dželle phenol, كما كتب على الذين من قبلكم. Dijam tumen o postibe sar kolenđe anglal tumende, كتب عليكم الصيام, znači o postibe. Prenosila amenđe kaj o Imam Malik, rahmetullahi alejhi, ani Kitabul Muvatta, o hadisi 785, inšallah binjaj, znači o Jahja ašunda kaj o Malik alejhi selam vaćarda, kana dišen i mesečin nevi, znači kana dišen i mesečin kaj Završisali mesečina, znači i nisil te avol sar kana jekh patrin, nisisaren te počminin te postin. Određenimo vreme o čhone Ramazanosko. Ani aver hadisi o Malik rahmetullahi alejhi, so ano Kitabul Muvatta, 86 hadis, phenol: A šundem kaj o Imam Malik rahmetullahi alejhi vaćerda kaj o Abdullah ibn Omar pučola: Dali šaj aver koni te postisarol pe averesko than, ja te falil pe pe averesko than? A ther o Imam Malik rahmetullahi alejhi phenol: Me ni džanav dali šaj manuš te postil pe averesko than, ja te falil pe pe averesko than. So značil kava? Dali šaj manuš, na primer, te postil jekhe mulese, ja, na primer, te falil pe jekhe mulese kaj ov nakhla i dunjaja, e akana, na primer, gova mulo, na primer, kaj ov postisarda, gova mulo, na primer, kaj nakhlo i dunjaja, me ako sem džuvdo te posti pe lesko than, taj te fali ma mo namazi pe lesko than. O Imam Malik rahmetullahi alejhi phenol: Ni ismil gova manuš, ni džal khanči e mulese na so postibe, na so lesko namazi. Kate si mišljenje pe ulema, znači, ano akida e Tahavija, kataro Imam e Tahavi, znači, si određimo mišljenje, na primer, katare ulema so phenen: Ako jekh manuš si neverniko, ja mušrik, ja, na primer, kaj obožila sa kipora, ja sasa le aver dini, aver imani, osim o islam, znači lese ni džal na so postibe, na so i sadaka, na so namazora, na primer, sevapora so, na primer, manuš sadaka al džarija ćerol, gova neverniko ni dobil, sose ov mulo sar neverniko. Sose te bi dobila sa jekh vrsta nagrada, bi dobila len o kako kataro Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, o Abu Talib, o Abu Talib. Ama isto vi ov džangla sa o postibe so sasa, džangla sa o Ramazano so sasa, džangla sa namazi so sasa, džangla sa sa i buča kataro islam, čak podržisarda e Rasule sallallahu alejhi ve sellem, kaj te ni zadina le o narodo, znači pačaja kaj o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sasa o pejgamberi Allahesko, podržisarda le ano lufta, ama ov mulo sar mušrik. Znači, o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem so phenda, ako ov mulo sar mušrik, i maj sikni kazna so ka dobil manuš ano dženemo, esta avol i kazna katar mo kako o Abu Talib, kaj o Allah azze ve dželle este čhol lese jekh sastri, sar sastri dženemosko ani godži, thaj ka vortil i godži lesi, thaj ka mučol o Allah jekh fljaka sikni tale lese pungre so ka phabol, Allahu mustaan, Allah arakh amen, ja Rabbil alemin. Znači, manuš ka phabol ano dženem. Akana šaj te razmisla. Ako amen, na primer, ana aver mišljenje, amen hohadam po Allah, te hohadam po Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ako amen phena va, o mušrik šaj dobil sevapora, šaj dobil kola buča, znači tumen ćerdilen maj pametno kataro Allah, te kataro Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. O verniko. Ako ov si verniko, kaj falil pe po namazi, ja barem avilo ani džamija, kaj dičhe le kaj posetila si džamija, odružila pe ano džemato, na primer, falila pe maksimalno duj namazura, ja trin namazura, duj mučola, ja da, sasa le lesko imani, između leste thaj o Allah, ama džana le kaj sasa muslimano, kaj lesko alav si muslimano, ponašila pe sar muslimano, postisarola so čhone Ramazanosko, falila pe pandž vakti namazo, dali falila pe, gova si između leste thaj o Allah. Znači, falila pe, amen ni ulja ani manušesko ilo te dikha dali ov falil pe po namazi, dali ov ni falil pe po namazi. Amen šaj samo te vaćara e narodose so si i opcije, znači opcije manuš so si verniko, so si neverniko. Znači, sar phenela o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, men bejnel imani, men bejnel kufr ve tarik es-salat. Između o imani thaj o neverniko si manuš te mučol po namazi. Znači, vrsta nifak, o nifak pojavil pe kana manuš grešil prema o Allah. Znači, sumljiva. Znači, džungale buča pojavin pe kana manuš grešil prema o Allah, a there ako ov grešil, pojavil pe manušesi sumljiva, znači pojavil pe lesko ilo romul pe. Romul pe ilo, kana romul pe ilo, romul pe vi o imani, naj le više imani, znači ov postavil pe sar jekh neverniko. Hasarol kret po ibadeti, ni sil te mučol po namazi, ni sil te ni postil, znači ni ačhol le više khanči katro islam. A there ov najviše verniko, najviše kafiri, najviše munafik, ov ćerdol murtedin. Murtedin značil će jekh manuš kaj ašunda kataro islam, prihvatisarda o islam, ama ni mangla više te avol muslimano. Znači, lesi kazna, te bi avol kaznimo, kaznil o Allah azze ve dželle, na primer, čhon le, na primer, o sudo, gola buča, phralalen, inšallah bi. Znači, ov pripadil jekh manuš kaj hasavol kataro din islam. Ama o musliman falil pe, postil, ćerel ibadet, akana nakhloj dunjaja. Lese, šaj manuš te postil, vov dobil isto sevapora. Šaj manuš, na primer, ako falil pe, na primer, vi lese dobil sevapora. Šaj manuš ako del sadaka, vi lese pripadil goja sadaka, gola sevapora, sose računil pe sar sadaka el džarije. A sadaka el džarije ni ćerol le o imamo. Kate si razilaženje prema muslimaja, znači, ako, na primer, andari porodica naj le khoni, goja dženaza, naj le khoni, katari familija kaj si ano islam, naj le on ibadet, šaj o hodža, na primer, te lol e mulese, na primer, te čitol vo piro Kurano, ama na kelimora. Sose o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda, ibadeti si kana manuš čitol o Kurano. Prema o mišljenje katar sa i sahihan, katar o fikh, katar sa i muslimaja, harami si manuš te falil pe po namazi kelimora. Znači, te iril pe, na primer, prema i kibla, aman si ma angle mande o limori. Ja te ćerav dovava, sose, phralalen, namazi, hem dovava, hem Kurano te čito, si jekh vrsta ibadeti. Kaj ni smil pe te ćerol pe khanikase se na jedino Allahese, sar o Allah azze ve dželle phenol amenđe: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Kogod tumendar mislil kaj ka pičil pe Allahese, nek ćerol lačhe buča, a jekh lačhi buči savi si, te ćere lačhe buča, te zabrani džungale buča. Te crde tu te ćere o hajri, a te zbegavi o šerri. Znači, jekh vrsta lačhi buči si, te svedoči o lafi la ilahe illallah Muhammed Rasulullah, čo tohidi te si čo, te čo čo ibadeti ano tohidi sar manđol o Allah azze ve dželle, znači te živi ano ibadeti sar o Allah naredisarda tuće. Te sar sikada to pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A na sar manđen o narodo trujal tute. E atere tu si tu tohidi, ke Allahesko kardo tohidi, znači o životo e muslimanose prema i knjiga Allahese, o šarijat Allahese, thaj sune Rasule sallallahu alejhi ve sellem. Atere, a phenol o Allah azze ve dželle, ma ov jekh manuš so ćerol širk. Znači, ako tu, na primer, ćere dovava prema kibla, grešisardan, sose između tute si jekh prepreka, znači čhinavol tu so, i dovava iril pe prema kibla. Te bi tu kana dža, ćere dovava ko Allah. Te bi avol prihvatimi i dovava ćiri ćere la Allahese. Ni trubul te avol prepreka između tute thaj o Allah khanči. Jedino manuš, na primer, poslem si vi aver rivajeti, znači, amen našti te fali amen, ja te ćera dovava manušenđe, na primer, kana džana kaj von mulesar nevernikora, ja šundam, ja džana save manuša si, na primer, me džanav jekh manuš, na primer, kaj akušol o islam, ni falil pe, ni postil, ni ćerda khanča, ama lesko lav si Mustafa, na primer, vaćarav tu čak ja, na primer. E, akana me ako dikhav le me gova manuš kaj ni fali pe, ni ćerol ibadeti, ni ćerol khanča Allahese subhanehu ve teala, me ni džanav lesi situacija sar avol ano limori. O Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda zabranimo si tumenđe te uštaven o limori. Sose ni džanen o mulo so, sa phenol o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ano jekh hadisai. Te bi džanen e manuša so nalazil pe manušesa ano limori. Kana von uštaven, ja bešen po limori. Znači, zabranimo si manušese te bešol, te dandil pe po limori, te bešol po limori, kaj te pušuil, na primer. Phenel o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, te bi džanol o manuš so nalazil pe ano limori, kaj vo bešol upral o limori, ja uštavol upral o limori, nikad ni bi uštavola. Kate ulema, na primer, phenen kaj manuš ni džanol dali o mulo andre phabola ni jag, ja avol kaznimo ano limori, amen ni džana, a tu načheč upral, ja bešeč upral. Znači, goja si jekh vrsta gaib, kaj si između Allah thaj o filano, kaj si ano limori. E akana amen, dali ćera dovava, dali amen ćera ibadeti, trubul but lačhe te džane kase ćere či dovava thaj čo ibadeti. Sose, O Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem jasno objasnisada o dini, o imani. Ako amen ni razumile, ja ni svatile, naj krivo Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Krivo si gova ko sikavol tut čo dini, čo imani. Sose, ako, na primer, šol učenikora bešen paš učiteli, ni sičon sa isto sar učiteli. Ko nikljol pogrešno učeniko, ko nikljol lačho učeniko, ani škola savore džana ano isto razi. Ama naj len isto učenice, isto lačhe, na primer, ni len sa lačhe, sar vaćardo pe, šov, ja pandž, ja trin, ja štar, na primer, si ko neka ni lo kanči čudo li u škola, razumima? Znači, manuš, sar phenela o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, zabranimo si manušese te čitol o Kur'ano ked li mora, sose si jekh vrsta ibadeti. Sar kana namaz. Na primer, manuša, but manuša i bidadžijora kava maj but potrebin, pa sar o Kur'ano thaj o namaz si zabranimo, ke thaj dova ve si zabranimo, kana amen sprati dženaza, dikhaja manuša falin pe gothe. Kate, znači, sar ol trubul te svati, so. Kaj ani jekh sar savo limori, sar savo bašava limorenđe, znači, ni džanav sar akharen lo tumen, znači, limora, znači, gova than ke si manuša, gothe si jekh određimo than kaj ćerol pe, kaj te anol pe e mule, thaj te falil pe lesi dženaza. Znači, ov si sar jekh vrsta ćher phanlo. Znači, si le zidora. Na primer, te iri amen ano hadisi, kataro Imam el-Buhari, rahmetullahi alejhi, kataro Kitabul Tahara, phenol tuće, manuš si zabranimo, kana džal pese mavri, te iril pe kana si avral pi ulica, ja kana nalazi tu avral, te dža tuće ćire avral, ćire buća te ćere, te dža tu thaj te iri tu prema i kibla. Naj lačhi. Sose ano gova momenti šaj nalazin pe melača, thaj dičhen tu sar ćere či bući, a tu san irimo prema i kibla. Sose jedino kana ćere ibadeti iril pe prema i kibla. Trubul manuš pe zeja te iril pe, ja te iril pe po dumo prema i kibla. Kaj te bi završil pire buća te ćerol. A ni smil prema i kibla te ćerol pire buća naturalno kaj te ćerol prema i kibla. Kate len, na primer, kava hadisi. Subhanallah. Ako amen razumisara kava, kaj manušese si zabranimo pire buća te ćerol prema i kibla, kamoli, subhanallah, tu te dža te ćere, subhanallah, ke jekh limori, ja te ćere, subhanallah, buća so Allah azze ve dželle ni volil. O ibadeti piro, tu te ćere le avral kana si tu khanči ke čhol će prepreka. Na primer, ulema phende. Ako manuš, na primer, si lese zabranimo te ćerol pire buća ani kibla, ama kana nalazi pan po ćher. Si le akana lesko kupatilo, na primer, irimo prema i kibla. So ćerol pe gothe? Gova ni vredil. Sose? Si le zido. E zidora čhinaven lesko kontakti e kiblasa. Razumisalden akana tumen, tumare phrale? Inšallah razumisalden. Znači, manuš kana ćerol pi dovava, ja ćerol piro ibadeti, ja ćerol piro namazi, o limori ni smil te avol angle leste. E gole so ibadeti thaj dovava si jekh vrsta jedino Allahese subhanahu ve teala. Mungre kamle phrala ano din Allahesko. O verniko jedino šaj dobil sevapora kaj, na primer, postimase, ja namazese, ja khoni katar lesi familija kana čitol, isto sar prenosilo Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, e mulese džan jedino trin buća, kaj akhardon sadaka al džarija. Jekh manuš, na primer, kaj ćerol dovava pire mulese, džal vi lese. Na primer, kana o phral ćerol pire phralese dovava, džal vi lese. Sose, na primer, ako jekh manuš džuvdo ćerol dovava pire phralese, o Allah azze ve dželle bičhalol goja dovava. Sose jekh melači huljol pe lesko šoro, thaj phenol lese amin, o Allah te dol vi tut gova so tu rode ćire phralese. Znači, o Allah azze ve dželle prihvatili dova e manušese, na primer, kana ov ćerol pire phralese. Mungre kamle phrala ano din Allahesko. O Allah azze ve dželle phenol prihvatisarol pe trin vrste sadaka džarija e manušese an piro životo. Jekh manuš kaj dol piro mali. Znači, dija piro mali, si isarda jekh bući thaj kislo jekh bagremi, kaj akana katar gova bagremi len o narodo te han e voći. E akana, jekh vrsta sadaka, na primer, kana tu škepi jekh hape, Ja muklan, na primer, si imo khanče katar čo životo, jekh bagrem, akana si sa danče, akana sa na džuvdo jekh baščava, e akana svako manuš džal katar goja baščava te hal, tu isto dobi sadaka, računil pe tuće sar sadaka. I ako so tu mulan. E akana katar kava mišljenje amen šaj te la, na primer, jekh evljado, na primer, so pravarol ječe čore, o hateri ječe mulesko, na primer, pe dadesko, so sasa verniko, na primer, kala buća, prihvatil pe isto vi lese, inšallah, binilahi. Jekh učimo manuš an piro životo, kaj sikada, na primer, ja škurisarda jekh knjiga, akana vo mulo, thaj goja knjiga čhol. Sa e manuša, na primer, so čitosarde katar goja knjiga, dobin pe sem sevapora, na primer, gola sevapora so von ćere, na primer, kaj si čhon namazi, ja posti, be, sa kala buća. Sa so čhon von ani praksa, isto škuril pe vi e mulese nagrada. Kaj vo pelo sebepo škurisarda goja knjiga, kaj o narodo sičilo. Ako so vo mulo, o namazro, ibadetro so ćerena e manuša, isto vi lese o Allah računil lese sa sevapora. Jekh vrsta. Znači, i sadaka, o znanje, jekh evljado so sasa, so si rob Allahesko. Ako dad, na primer, merol, ali ano životo si le lesko evljado kaj ćerol lese dovava, ja jekh phral, na primer, so ćerol dovava pire phralesi, nije bitno. Phenen ulema, vi jekh manuš kaj pindžaren pe phrala ani džamija maškar peste, ako vov ćerol dovava pe phralese, ja postisarol, ja si le ćefi te pomošarol pe phrale, isto vi gova manuš dobil sevapora. Sar phenol o hadisi katar Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, me da sasa la ćefi te ćerol hadžiluk. Na, ani aver si rivajetora, kava si katar o dad. Si jekh hadisi kaj phenol, ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, mi dej falisardela varsave dživesa te postisarol. Dali šaj me te posti pe lako than? A tero hadisi phenol, so bi ćeresa tu te bi avola či dej kaj si borči ko Allah. So bi ćeresa tu? Phenol, ja Allah, me ka iriv o borči me dak. E phenol, o postibe si jekh isto jekh vrsta borči, kaj manuš šaj te postil pe daće ako voj muli. Znači, šaj te postil. Znači, kava si jekh hadisi, jekh vrsta hadisi. Aver hadisi prenosil pe, phenol, avilo jekh manuš ko Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, phenol, ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, mo dad čhivlasa pe sem jekh mali, thaj mangla te ćerol o hadžiluko. Ama ni ćerda hadžiluko, nakhlo i dunja. So mislisare, ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem? So te ćera me, dali šaj me po than me dadesko te ćerav hadžiluk? Phenda o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, so bi mislisare, čo dad te bi avola borči, ka irisa lesko borči? Phenol, vaj, ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. E, phenda, o hadžiluko si isto sar jekh borči. Tu šaj te iri o borči će dadesko, kaj vov si borči ko Allah. Znači, sa ibadetora so manuš mučol, na primer, amaneti, phenol, amaneti sem borči ko Allah trin džive te postiv, ja amaneti sem šov džive, ja, na primer, amanet, mo dad, na primer, pomošarola non stop ječe čore manuše, me šaj po than me dadesko te postisarav, te pomošarav gole manuše, gole čore, na primer, kaj te dobil isto nagrada, vi dobiv sevapora vi me, vi ćerav jekh lačhi buči prema mo dad, na primer, ja mo phral ano din, ano imani. Mungre kamle phrala ano din Allahesko. O Allah azze ve dželle phenol: الذين يطيقونه فدية طعام المسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Ka postisaren jekh određimo vreme. Određimo vreme, a ne određime dživesa. Znači, određimo vreme si tuće katar o sifiri, na primer, katar o sabah namaz, dži ko aškam namaz, o Allah mukla određimo vreme. Palo aškam namaz si tumen vreme kaj te phađen tumaro iftari, thaj te nastavin određime dživesa. Znači, 30 dživesa postisarol pe prema kalendari islamski. Znači, o kalendari islamski si le hem stalno 15 dživesa majcara se gola dživesa o čhon so si prema o kalendari džahilski, prema o kham kaj računil pe. Znači, računil pe stalno 15 džive majcara. Znači, ukupno avol tuće 30 dživesa, na primer, kaj manuš te bi postisarol. Katar kava čhon kaj den, na primer, računil pe tuće ukupno 30 dživesa. Mungre kamle phrala ano din Allahesko. O Allah azze ve dželle phenol: Gola manuša kaj si nasvale, ja kaj si putnikora, von šaj te han. Ama šaj, na primer, ama šaj te nastavin palem određime dživesa te nastavin pele dživesa so falisarden. Akana, na primer, ako me sem putniko, ja sem, na primer, nasvalo, zbog mungro nasvalipe me šaj te hav. Ama zbog si ma jekh izvinjavanje, na primer, jekh nasvalipe so si ma, me mora te hav, na primer, znači, našti te postisarav zbog mo nasvalipe, ja zbog, na primer, jekh drom so šaj te anol manđe pharipe, ja muči ma, majlačhe manuš, sar phenen ulema, ano čhon e Ramazanosko najlačhe manuš te putuil. Ano čhon e Ramazanosko but manuša putuin zbog o izvinjavanje kaj našti te postin, gola buča, agjaar kaj te bi načhen o čhon e Ramazanosko. Ama, ako manuše si le jekh izvinjavanje, ja si le jekh nasvalipe, jekh sebepo, znači si le jekh sebepo, jekh izvinjavanje kaj anglo Allah azze ve dželle te phenol, ja Rab, me našti te postiv, znači o Allah azze ve dželle phenol, palo čhon e Ramazanesko trubul te postil, te nastavil gola dživesa so lese falin le. Znači, na primer, ov falisarda le jekh džive hutla, ja duj džive, ja trin džive, na primer, ano čhon e Ramazanesko, palo Ramazano ov postisarol, na primer, gola dživesa kaj falisarde. A there, o Allah azze ve dželle phenol, između ja gola manuša kaj naštin te podržin, znači si len jekh nasvalipe. A there o Allah azze ve dželle phenol lenđe, zbog lengo, lenđi situacija si len šansa kaj von te pravaren ječe čore manuše, jekh postimo, kaj te bi hal pele, te hal po, te phađol iftari pe lengo than. Ama o Allah azze ve dželle phenol, majlačhe lenđe te postisaren. Sose phenol, ako jekh između tumende šaj te postisarol, majlačhe lenđe te postin, ah te bi džanena, phenol o Allah azze ve dželle, ve hajru lekum in kuntum ta'lemun. Ah te bi džanena savo hajr si kana manuš postil. Ano hadisi katar o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kana jekh manuš postisarol jekh džive o hatri Allahesko subhanahu ve teala, fi sebili Allahesko subhanahu ve teala, jedino te avol le nagrada katar o Allah azze ve dželle, o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol, o Allah duravol lese iftira katar e dženemosi jag, te ni phabaro le o Allah, 70.000 boš katar e dženemosi jag duravol o Allah, jekh džive kaj ov postisarda Allahese. Znači, o Allah spasil e manuše katar e dženemosi jag, 70.000 boš duravol le dur katar o dženemo. Allahu ekber. Znači, savi vrsta nagrada kaj si hadis sahih katar o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kava ajeti si katar i sura Al-Bekara, 184. Akana, na primer, gola kaj si putnikore, ja si nasvale, vo šaj te phađen po iftari, na primer, kaj te han te pija, ama mora te poštuisaren o zakoni Allahesko, savo si, palo čhon e Ramazanesko, na primer, trubul te poštuisaren pire dživesa kaj te, gola dživesa so si borči te nastavin piro postibe. Ako si, na primer, putnikora, von džile putnikora, dok ni irin pe, na primer, falisarde lenđe jekh džive ja duj džive, gola dživesa vo mora te nastavin palo Ramazan, a posle kana irin pe po čher, mora te nastavin pire dživesa o čhon e Ramazanesko te postine sar kaj sesa. O Anas radijallahu anhu prenosil kaj, na primer, ano Sahih al-Buhari rahmetullahi alejhi, kaj, na primer, prenosil pe kaj kana, na primer, sar e bare ulema, na primer, phenen kaj o Anas radijallahu anhuma, kana vov naštisarda, na primer, pe purane boš, na primer, sasa purajlo više, naštisarda kana gova jekh boš ja duj boš, pa i ni merola, naštisarda više te postil, vov, na primer, vi hala, vi pravarola sa ječe čore manuše kaj postila, dola li te hal te pijol ano čhon e Ramazanosko. Znači, pe lesko than pravarola sa ječe čore ano čhon e Ramazanosko kaj postila. Znači, kate ičaren e guđe jekh manuš kaj postil. Pravarola ječe čore. Posle si razilaženje, phenen, bitno si kaj te dol pe ko čoro, inšallah. Bina, znači, kote si mišljenje, Allahu alem teala. Znači, si svako ko vaćarol piro mišljenje. Mungre kamle phrala ano din Allahesko. Sar phenen o Ibn Abbas rahmetullahi alejhi, katar sa i ulema, znači sa i mišljenje katar o selefu salih, farzi si o postibe svako manušese so si sasto, so si pametno, kaj naj ko slogo džasa, znači šaj te postil, znači farzi si lese kaj te postil. Jedino phenol šaj te ni postil jekh manuš kaj si purano, na primer, phurajlo, više naj le takati, ja daral, na primer, pire sastimase, kaj te ni nasvalo, ja te ni kljol sek problem, trubul, sar phenol o Annazi rahmetullah alejhi, kaj vo pravarola sa ječe čorre manuše, svako čhon Ramazano pravarola ječe manuše kaj postila kaj sa čorro. Znači, trubul te dol te hal te pijol, gole čorre manuše, sar phenena ano Sahih el-Buhari, dikhava so Annaz radijallahu anhuma kaj vov ni postila, ama pravarola sa ječe čorre manuše, te phadžola so iftari, dola li jekh pitar ka mangro, thaj mas kaj te hala sa, na primer, te phadžola sa piro iftari. Hadisi katar o imam el-Buhari, znači hadisi ka muallaka, mora te dikha inšallah binja. Posle si, e manušnja, na primer, kaj si len lenđe menstrualno čhona, na primer, si len gova periodo, na primer, ano čhon, so von gola šov efta džive, avo lenđe naturalno lengo nasvalipe kaj te čiston pe, na primer, lengo rat. Znači, akhardo pe lenđe dživesa, na primer. Angola dživesa von, na primer, ni postisaren, sose naj pači. O postibe si sar jekh vrsta namazi. Sar o namazi, thaj vov trubul te avol le pači. Znači, jedino postil pe kana si čisto i manušni. Ni smil te postil kana si la lačhe buča naturalno kaj dija la o Allah azze ve dželle. Voj, na primer, gola kana si la gola dživesa, voj računil pe če džode dživesa hasarda, thaj šaj te postil len palo čhone Ramazanosko, ja te pravarol ječe čorre sar manđol o Allah azze ve dželle. A o Allah azze ve dželle sa e manušenđe so si saste phenol: فمن شهد منكم الشهر. Kogod tumendar bešol čhere, nek postil. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Kogod si tumendar čhere, nek postil. Znači, svako manuš kaj si sasto, si pese maraten po čher, o Allah azze ve dželle probisarol le iskušenje dali vov ka postil. Iskušenje si lese. Mora farzi te postisarol. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Kogod tumendar si čhere, an pe čhera, kaj si sasto, vesto, si le šansa, trubul obavezno te postil, sar phenen sa e ulema. Kogod ka dišol te phadžol namerno, phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, jekh džive, kaj hal thaj pijol namerno ano čhone Ramazanosko, thaj ni postil, a si muslimano, thaj, subhanallah, vov namerno ni manđol te postil, o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda, te bi postila sa celo ukupno piro životo, na ka štil nikad te ikljol andar o hak Allaheso subhanehu ve teala, samo gova džive so ov phagla le. Znači, samo Allah azze ve dželle džanol, ako Allah azze ve dželle manušese jekh džive, kaj postisarol o hatar Allaheso, duravol 70.000 boš dur katar e dženemosi jag, le siftira, so te ćera gole manušese kaj ni postil. Znači, o Allah azze ve dželle kaznil le, dženemosi jagasa, ma te vaćera, jedino sar phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, jekh džive dikhle man o Isra, kana ćerda o Isra vel Miradž, o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem dikhla varsave manuša kapime, thaj lenđe vušta, kapime katar o pungro sar kana e bakre, thaj lenđe vušta perena sa tele dži ko por, tuj džala lendar rat. Atere phendem, ko si kala manuša, kala si gola manuša, ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, katar čo umeti kaj phadžena so iftari anglal o vreme. Thaj ni postina, znači ni postina, hana pese, pijena sa pese ano čhone Ramazanosko. E o Allah azze ve dželle kaznisarda len kaj lenđe vušta katar hana sa, barile vušta lenđe, bare dži ko puko lengo perol vušta, thaj o rat kapime kaj aven kaznime dženemosi jagasa. Mungre kamle phrala ano din Allahesko. O Allah azze ve dželle phenol amenđe ano jekh hadisi, ano jekh ajeti katar o Kur'ano, ani sura El-Bejan, ajeti 5-to: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Ni naredisardam e narodosi sar šarijati te huljol pe lende, se na jedino iskreno te obožin e Allahe subhanehu ve teala. Mungre kamle phrala ano din Allahesko. I šansa kaj manuš te huljol ano dženeti, si le jedino lesko životo, te bi vov sijisarol an po životo. O sipe si kaj te hule te postići. A Te bi avol manuš, sar phenol o šejh Ibn Tejmija rahmetullahi alejhi, manušesko postibe te bi avol kabuli, prihvatimo, ni trubul o manuš te palo postibe peso pala, halan, lukumo, taj pilan će paj, kabuli te avol će, kabuli te avol, džabe ti te avol će kabuli te phenol će o filano, kana manuš naj le lesko namazi. Manušesko postibe te bi avol prihvatimo, trubul te avol porvio namazi. Sose, o Allah azze ve dželle phenda o namazi. A pali hulilo postibe. Ani Čaba o namazi avilo. Ani Medina hulilo postibe. Mungre kamle phrala ano dini Allahesko. E goleso Allah azze ve dželle prihvatil o postibe jedino e manušesko kaj falil pe piro namazi. But manuša, na primer, postisaren, a naj len namazi. Mungre kamle phrala, o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda, prvi buči so ka pučlol pe manuše ano limoni, ni phenda o postibe. Ka pučol le lesko namazi. Tapale phenda, ako si o namazi sar trubul pe, sar mangla o Allah, te sar mangla o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, sa so ka avol lese, ka avol lese maj olakšimo. Znači, ka avol pučlo e postimase, ka avol pučlo, na primer, zekatese, ka avol pučlo sa e buča so ov ćerda an piro životo. A o namazi si jedino spas e manušesko, so ičharol le između leste thaj o Allah. O namazi si o stubo e dinesko, so ičharol tut između o Allah thaj gova robo. Bi namazesko manušesko postibe ni vredil, kava si sa o mišljenje katar ukupno sa e amare ulema. Mungre kamle phrala ano dini Allahesko, ma bistren kaj o životo pe kaja dunjaja si o životo kaj manuš te bi koristil te sičol piro dini, piro imani. Phenol o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem an jekh hadis sahih: Ko lol jekh drom te sičol o znanje, o Allah azze ve dželle olakšil lese uputa e dženetese. Znači, tu si tu šansa an čiro životo, kava životo si tu, ni ka avol tu aver životo. Tu ni ka ušte više andar o limori te phene narodose, vallahi, phralalen, postisaren se me, naj, ni postisardem, džanava kana tačno si so phenda o phral Ebu Ejub, limori, kazne, gola buča, znači, aračhen tumen, phralalen, koristin tumaro život. Na. Jekh žive, phenol o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, tu iklol andar i džamija. Falisali o sabah namaz, kana iklol o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem e džematosa, andar o kapidži ko džamija, ko iklol avral, theril po šoro, tu ašunol. E atere sahabi ridvanullahi ačhile, phenen: Ja Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, so si goj buči kaj ačhila na gja thaj dara, so si goj buči? Phenol: Te džanen tumen gova so šuna me, phenda, nikad harati ni ka aven, kana bešen ano than paše tumare hanume te soven. Te bi džanen i maj bari želja e manušenđe, o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol, te bi ašunen gova so šuna me, nikad harati an tumaro životo ni ka aven, čak vi kana bešena sa paše tumare hanume te soven, kan ka šunena sa, ka iklena sa sar dile avral, ka dena sa vika, o narodo ka phenol tumenđe: So dol vika kava, dilajlo kret. Znači, i patnje e manušenđe ano limori, sose aven kaznime o narodo ano limori, o mungre kamle phrala ano dini Allahesko. Zbog lengo dini, lengo imani, ni falina pe, ni postina, ni ćerena ibadete Allahese. Hana sa, hana sa, pijena, uživina, drame, kocke, uživanje, argile, šiše, disko, sa so manđena, ćerena sa. Ama bistarde jekh buči so, kaj ane sa e buča so tu ka le, jekh krajo mora te avol. Jekh završetak mora te avol. Vi goja piva so tu manuš počinola, 10 evro te pijola, jekh krajo, si la, ka pijel, ni trajil će stalno. Vi goja šiša so tu phabarela, jekh krajo si la, ka počine 20, 50 evro, gova so si, ka jekh džive mora te završil. Vi o ukus manuš so diljavol, te romul po čher, pe čhavoren, pe porodica, mučol, bistrol, ječe džuvljače so diljarda lesi godži, jekh džive ka dosadil pe. Jekh džive ka phenol dosta si manđe. E akagja vi o životo e manušesko, ka ha, ka pije, ma jekh džive, jekh krajo mora te avol, sar phenol o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Sa o manuša pe kaja dunjaja si sar kana si o evljado ano por pe dako. A između kaja dunjaja thaj koja dunjaja si tumenđe sar kana goja dej bijanol pire evljado, znači samo načhen katar kava sveto, den ano kova sveto, e athere okova sveto si istina, mongre kable phrala, samo kaj amen ni osetile. Moliva Allah Azze ve Dželle te olakšil amenđe o postibe. Moliva Allah Azze ve Dželle sa e phralenđe so postisaren te del len o Allah Azze ve Dželle bereket, rahmeti, magfire, berećeto, an pire ćhera, an piri familijaja. Gola phral kaj ni postisaren nek sićon pe sem, sar phenela Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, ve dinu nasiha. A tere e sahabi ridvanu alejhi phenen, ja Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, o dini si nasihati prema kaste, prema svako manuš kaj si le imani, paćala ano Allah, verujela ano pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, verujela ano islam, verujela ane melača, ani kazna, ano grob, znači si le imani. Prema svako robo Allahesko kaj daral kataro Allah te si iskreno pe Allahesa, den le nasihati, so nasihati si amaro dini, amaro imani, znači pripadil kataro imani. O maj lačho nasihati gole manušenđe kaj ni postisaren te sićon po namazi, te len iskrenost po namazi, sar trubul pe, te sićon po namazi, te odrožin pe ano džemato, ako so ni postisare, džačan či džamija, beš ano džemato muslimanenca, so džane, prenosil pe jekh hadisi, jekh žive manuša činisajle, tu ićeren lafi Allahesko. Bešen između jekh manuš liparol Allahe, taj ćerol zikri Allahesko, znači spominil Allahe. Tu zikri, naj samo te phene subhanallah, elhamdulillah, la ilahe illallah, taj te ćeren sar kaj but phralalen. Amaro narodo, amaro umeti, so si andar celo čitavo Balkanja, ćerde baro iskušenje amare narodose ano dini, an piro imani. Hamisarde o bidati thaj razne akide čhute između amaro narodo, hasarde lično e narodo, kana von si hasarde, normalno kaj ka hasavol o narodo ano amaro vreme, znači dromusarde narodosko imani, narodosko dini, subhanallah, sose o zikri, naj samo manuš te bešol te marol e defora te vratin po turijal pes. O zikri si manuš kaj ćerav, i me so ćerav kova si zikri. Znači, sar phenol o Allah Azze ve Dželle, ve zikre tenfe'u alel mu'minin. Znači, peraven o zikri vernikonenđe te bi avol lenđe hajri. Znači, me so vaćarav tumenđe, znači, kaj te bi posetin tumen ko Allah. Gova si jekh vrsta zikri, znači, posetibe so tu posetisare tu ko Allah. E gova si zikri. A but manuša phenen, na primer, len kava hadisi, but gofar bidadžiora len kava hadisi kaj phenen, na primer, kana čhidin pi halka, znači o narodo te ćeren sa po zikri, zajedno, 14 milja droma, la ilahe illallah, 14 milja droma, subhanallah, znači zajedno, gova si hohajpe, mongre kamle phrala, naj tačno gova hadisi, sose o zikri si jekh vrsta manuš kana ćerol dersi, ja kana čito ćo Kurano, ja kana beše će korkore, na primer, 100 droma ćere će zikri, subhanallah, elhamdulillah, la ilahe illallah, Allahu ekber, sose si jekh vrsta sadaka. Znači, manuše kana naj le sadaka, si le ćefi te dol sadaka, dovoljno si te phenol subhanallah, elhamdulillah, la ilahe illallah, Allahu ekber, so de droma maj but vaćere, gova računil pe tuće sar kana tu de sadaka. Ja tere phenol Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, činisale kala manuša tu ćeren po zikri, znači sesa tu liparen Allahe. Ja tere melača huljon taj džan dičhen so vaćarol o narodo. A šunen o dersi, tapale irin pe ko Allah Azze ve Dželle. A tere o Allah Azze ve Dželle phenol, o tumen melačale, sar arakhlen me robonen? Allah, arakhlam len tu ćeren ćo ibadeti. So roden me robora? Roden phenen, ćeren ćo lafi phenen, taj luvdin tu, vaćaren tutar. So manđen me robora? Manđen ćo dženeti. Dali dikhle mo dženeti? Phenen, ja Rab, ni dikhle ćo dženeti. So bi ćerena sa te bi dičhena le? Phenen, vallahi Rabbi, te bi dičhena sa, sa ka prastena sa te džan ke ćo dženeti. Savo lačhipe si. A so roden me robora te arakhav len? Ja Rab, će robora roden tutar te araćhe len katar e dženemosi jag. Dali dikhle me robora e dženemosi jag? Na, phenol, ja Rab. So bi ćerena me robora te dičhena sa e dženemosi jag? Vallahi Rabbi, te dičhena sa o dženemo, sa ka rodena te našena sa katar leste. Ja Rab, phenol, a tere o Allah Azze ve Dželle phenol, tumen melačale sen manđe svedokora. Ako me robora o hateri mungro činisajle, kaj samo man te baraven taj te spomenin ma, me sa lenđe haramaro prostisardem će. Allahu ekber. A tere phenen e melačalen, ja Rab, između lende avilo jekh sa magja, naj sa les interesantno muhabeti. Ama lese sasa lese interesantno te bešel pe sem gothe, samo te dičhol so ćerel o narodo. A there phenela o Allah azze ve dželle: Vi gova manuš kaj avilo te bešel paše lende gothe, vi lese me oprostisardem lese haramora, oven svedokora kaj oprostisardem lese. Ake mungre kamle phrala, sar manuš te koristil kava čhon katar kava blagodat, te odrožil pe ano rahmeti. Sar phenela o Allah azze ve dželle: O Allah azze ve dželle qaribun minel muhsinin. O Allah si paše i paše muhsininora. Ko rodol o lačhipe, o Allah dole lačhipe. Ko rodol o šerri, o Allah azze ve dželle džanol ane manušesko ilo so si le. Te rodlan e Allahe, ka aračhe o Allahe. A te rodlan o harami tha o šerri, ka dobi o harami tha o šerri. Znači, svako manuš ka džal prema sar o Allah azze ve dželle ka šukurisardel lese lesi sudbina, thaj o Allah azze ve dželle samo dičhol so ov ka izbiril pese. A mungre kamle phrala ano din Allahesko, o spas naj ano živanje ni dunjalukosko. O spas si kan ka ovel o Allah zadovoljno tusa. E si tu jedino kava životo te bi koristi te spasisare tu korkore tut. Ako ni koristisardan le, san izgledi sar gova manuš kaj dobisarol pe sem jekh tašnja love, thaj ve so avel lese e love, daral te phenol kaj si lese love, te phenol vallahi naj mungre love, znači len lestar e love, hasarol le. A šaj sada te lol e love. E akagja si tu životo, si tu islam te koristi le, ama dara te le te koristi, sose ni džane, ni manđe te, sose dara te ni le, te muče, te zajbi tu, dala veze šejtanose. Manuš ka džal ka merol, hasardan vi gova blagodati so Allah dija tu. Znači, mora te vaćere, hasardem porodica, hasardem kova, hasardem katar, hasardem, so god hasardan, o maj baro taksirati si kan ka hasare čo životo, kan ka hasare korkore tut, te durave tu katar o Allah subhanahu wa ta'ala. A there hasardan kret. Si ano limori, ni le familija, ni le barvalipe. Aj kas le, le samo korkore tut. Korkore ka čhane o život, korkore ani phuv ka de, korkore anglo Allah ka ikle. E golese mo phral koristisane inšallah binjaj čo životo. Moliva Allah azze ve dželle te aračhol amen katar kaja dunjaja. Moliva Allah azze ve dželle te aračhol amen, te del amen o hajri dunjaluko so si hajri amare dinese, amare imanese, amare životose, te bi oživi ano ibadet amare Allahe subhanahu ve teala. Moliva Allah azze ve dželle te aračhol amen katar kazna ano grobo, katar dženemosija, katar iskušenjora so si pe kaja dunjaja, katar fitne, katar džungalo narodo, ja Rabbil alemin, thaj šejtaja, katar o sar insaja, sar džinora, o Allah te aračhol amen. Moliva Allah azze ve dželle te del amen o blagodati katar o čhone Ramazanosko, ano imani thaj ano hisabi, jani nagrada ko Allah azze ve dželle, kaj te arakha jekh lačhi nagrada angle amaro Allah azze ve dželle. Moliva Allah azze ve dželle sa e phral so postisajn te prihvatisarol o Allah azze ve dželle lengo postibe. Sa gola phral so si nasvale kaj naštisarde, o Allah azze ve dželle te čhol lenđe šefati, te prihvatil lenđi sadaka, lengo ibadeti, so god ćeren Allah subhanahu ve teala, o Allah azze ve dželle te prihvatil. Moliva Allah azze ve dželle, o Allah azze ve dželle te uputil sa amare evladonen, amare robonen, amare porodicen, sa so si ano din, ano imani, amare phralen so šunen, so dičhen, baro selami si tumen katar tumaro phral o Ebu Ejub, katar jekh, ćerav tumenđe saenđe jekh bahtalo tumaro Ramazano, te avol an tumare ćhera jekh rahmet, jekh magfiret, berećeto tumare čhavorenca, tumare porodicasa, ja Rabbil alemin. Sa amare phral so nakhle i dunjaja, moliva Allah azze ve dželle te oprostil lenđe o Allah azze ve dželle. Moliva Allah azze ve dželle te aračhol len andari kazna ano grobo, andari iskušenje grobose. Moliva Allah azze ve dželle te mučhol pi magfiret, te huljarol len ano dženneti, ja Rabbil alemin. Barem ako vi, ako najse sa e robora Allahese, barem te čhol len o Allah piro dženneti, pire rahmetese, ja Rabbil alemin. A moliva Allah azze ve dželle te aračhol len katar e dženemosija thaj kazna e dženemosi. Moliva Allah azze ve dželle sa amare phralen ano din, ano imani, so si ano celo citavo sveto, Allah te aračhol len. Moliva Allah azze ve dželle te prihvatil lengo ibadeti, lenđe namazora, lengo postibe, lengo zekati, lenđe sadake, lenđe taravije, lenđe hatme Kuranosi, ja Rabbil alemin, o Allah te prihvatil len. Moliva Allah azze ve dželle te del len imani, blagodatora, berećeto, ane aračhaj Ramazanosja, an lengo sastipe, an lenđe ćhera, barabar pe familijase, ja Rabbil alemin, te baravol o Allah azze ve dželle lengo stepeno ko Allah azze ve dželle, kaj te kamol len, te mučhol po rahmeti pe lende, ja Rabbil alemin. Moliva Allah Azze ve Dželle te ovel zadovoljno kale ibadetesa, kale muhabetesa, kaj te arakha le maškar e lačhe buča kataro čhon e Ramazanosko angle amaro Allah Azze ve Dželle, kaj te del amen jekh lačhi nagrada. اللهم أنا بلغت وأنت فاشهد يا رب العالمين. O Allah te oprostil vi manđe ako grešisardem khanči prema tumende. O phral o Ebu Ejub ćerav selami sa amare phralenđe katar tumaro phral. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Gova so džangla o phral, volisardem te ulavav le tumenđe, te mothodem, ako grešisardem khanči, vi ano muhabeti, vi ano kova ćeren ma džalali, mungre kamle phrala se insaja sam. O Allah Azze ve Dželle te ovel zadovoljno amencar, thaj tumencar, inšallah bijaj. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Lačhi tumari rači phralalen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mungre kamle phralalen, dini ano imani.